Padahal Kanjeng Nabi pesan amat sangat somben ana zaman umatku dewi yang lari dari ulama. Spesial Kanjeng Nabi menyebutkan wal fuqaha, ahli fikih. Somben iku ana umatku sing mlayu sanga ulama karo ahli. Karena apa disebutkan spesifik fikih? Karena apa? Dari fikih ini adalah tataran kehidupan kita beribadah. Fikih, Pak. Nyuwun sewu, di antara salah satu mendirikan masjid. Okay. Salah satu di antara mendirikan. Nanggone kitab-kitab fikih itu syaratnya mung sitok, Pak. Nek karuan ana dana, ana tempat ya mesti mosok masjid tapi buka awang-awang kaya layangan ngono lah. Salah satu di antara syarat pendirian masjid itu kudu ana ahli fikih, Bu. Itu syarat. Alhamdulillah nek masjid niki kula mboten laku. Nek ahli fikih saulaika teng mriki, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah allazi rafa'a darajatil ulama bil ulumi wal a'mal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunji qailaha yauma hasrati wan nadamah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu as-syafi'il musyaffa' fi arasatil qiyamah wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladzina fazu bisalamah amma ba'du. Fa inna astaqal hadis kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairal umur awsatuha wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar wal iyad billah. Hadratil muhtaramin, para kiai, para pilih sepuh, wabil khusus akhinal karim fillah Kiai Fathul Jawad, Kiai Saiful Rijal, Kiai Sodik lan sedanten para kiai ingkang mboten saged dalam sebat setunggal tuwin setunggal tanpa ngira-ngira hormat dalem para jamaah aktivis pengajian Jumat berkah Masjid Baitur Rahman ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah enjang menika kula panjenengan sami kathah sanget pinaringan pinten-pinten nikmat maunah serta hidayahipun. Langkung-langkung kula panjenengan sami saged nindakaken napa ingkang dados rutinitas kita inggih menika mengisi hari-hari ini dengan bertakarrub kepada Allah, yaitu dengan jalan taklim. Semoga dengan keadaan ini Allah akan jauh lebih menambah nikmat maunah serta hidayahnya kepada kita semua, terlebih lagi ridhonya, amin ya rabbal. Dipun dawuhaken kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap sesuatu itu akan dipermudah sesuai dengan apa yang dikerjakan. Jadi apa wae iku akan dimudahkan oleh Allah sesuai dengan apa yang kalian kerjakan. Paham nggih? Apa wae dadi gampang. Nek Allah wis kadung gampang. Kadang-kadang sesuatu itu, perilaku itu berat sekali kita memandangnya. Tapi bagi yang melakukan seakan ringan banget. Wongnya kadang-kadang delok ya abot, Pak. Dolah apa rintik-rintik udan. Mau dipun aturaken Kiai Sodik. Yang hujan turun lagi. Lho nek hujan rintik ini sing paling enak napa, Pak? Mancal kemul kuwi. Adik dina Jumat meni sana sermaro mergawe. Mancal kepul entekno sampai zuhur. Nek perlu ora usah zuhur wong ora zuhur. Tapi kita kadang-kadang tidak sadar, Pak, dengan mudahnya kaki ini berjalan menuju masjid. Ngene iki ora kok ngene iki tok, Pak.
Satu misal di malam hari musim dingin sekali ya Allah. Lho kok cek enake ana wong jam 3 tangi klitheh-klitheh mara jeding anyepe gak gelani. Terus wudu mara nek gak tau nglakoni ya masyaallah kok iku ya kok isone. Tapi bagi yang melakukan enteng, Pak. Wau jenengan ngriki enteng napa mboten, Bu? Enteng nggih. Dibangun udan-udan celah enteng napa mboten? Lho entenge jenengan niki dientengno karo Allah. Kullun muyassarun lima khuliqalah. Setiap sesuatu itu akan dipermudah oleh Allah sesuai dengan apa yang dikerjakan. Hari ini nyuwun sewu jam ini bukan sesuatu yang sulit bagi Allah untuk mendudukkan jenengan nok pucuke bom, bukan sesuatu yang sulit. Hari ini, pagi ini, menunggu datangnya tahun baru, bagi Allah bukan satu yang sulit untuk mendudukkan kalian di tengah alun-alun Tuban. Tapi hari ini Anda didudukkan di dalam masjid, beriktikaf, mengisi hari dengan bertakarub kepada Allah. Syukuri, Bu. Kula aturaken bukan satu yang sulit bagi Allah hari ini mendudukkan Anda nok pasar, bukan satu yang sulit. Makanya setiap sesuatu itu akan dipermudah oleh Allah. Dan kemudahan yang dikerjakan itu tidak harus sesuatu yang baik, Bu. Sing elek pun belum tentu abot. Nek jerene Mbah Kaji Roma Irama, cari yang halal pun cari yang haram pun sulit, apalagi yang tahu krungu lagune iku. Lho semuanya itu akan dipermudah oleh Allah. Barang elek itu ora mesti enak, Bu. Ora mesti gampang, belum tentu. Tapi wong iso nglakoni perkara elek nek dipermudah oleh Allah. Naudzu. Kula niku nate nyuwun sewu. Pernah satu saat ketika itu nyuwun sewu kula niku nate teng pondok pengurus bagian koperasi. Bagian itu adol tinuku. Suatu saat kula kulaan teng Surabaya. Betul mobil kiambak kurang nangkunge tahun 1992. Mobil kiambak teng Surabaya zaman tesih dalan tesih dereng ngeten iki, Bu. Saya untuk arang-arang motor liwat. Satu saat kula wangsul saking Surabaya jam 10 bengi. Karena kebutuhannya banyak sehingga jam 10 malam baru bisa pulang. Begitu kondur lewat Sedayu. Saking Sedayu ngilen kan enten alas, Pak nggih. Perbatasan Gresik Lamongan kan dibatasi kalian alas nggih. Pas dugi tengah alas udan-udan. Nggih lumayan udane. Ana wit rubuh, Pak, ana tengah dalan. Gopedhi. Ya alhamdulillah kula selamat mboten ngrubahi montor kula ngoten mawon. Begitu enten wit rubuh niku mandeg. Nok tengah alas bengi-bengi udan-udan menisan. Wah, iki bingung aku. Golek wong graji ya mene gak mungkin ana wong wite gayet di ngejati menisan. Akhirnya kilih kula tunggoni, kapan iki ana wong sing gelem nulungi wong bengi-bengi. Terus akhirnya mobil kathah teng wingking, wantri jejer-jejer. Terus kula tangklet, Pak, ana dalan alternatif toh gak, Pak? Oh enten, Pak. Tapi nggih nyuwun sewu dalane sedo elek, mboten napa-napa, sing penting iso ana dalan mlebu meneh marang Tuban. Lah pundi jenengan iki balik puter walik ngetan nggih. Engke nek enten prapatan sampean belok nganan. Kidul. Kidul sadi tebih, Pak. Mangke nek enten dalan prapatan malih jenengan ngilen. Engko nek ana prapatan malih jenengan ngalor, engke tembuse dalan niki, Pak, pas. Oh ngoten, Pak, nggih. Kula puter walik, Pak. Ben enten prapatan kula belok ngidul, nyuwun sewu. Dalan niku becek. Makadam, bletok, becek, udan-udan menisan, alas menisan. Lho niku ndelalah kula mlampah niku mobil sepeda motor niku sriwat-sriwat, Pak. Akeh rame. Kula nggih gawok lho dalan kaya ngene udan-udan, becek-becek, anyep-anyep. Kok akeh wong pating kliwer nok kene iki lha opo? Bareng dugi perapatan kula badhe tanglet jalan jurusan alternatif niku, kula tanglet. Pak, enten napa, Pak?
Dalan kene iki kok rame, Pak, padahal tengah alas, udan-udan anyep-anyep. Nggih, Pak, wong teng kidul iku enten warung remang-remang kok. Teng kidul enten warung remang. Lho kuwi niku kula gumun. Tak pikir wong maksiat ku ya penak gampang ngono. Lha kok maksiat kok ya angel ngene, kok ya dilakoni. Nek jenengan mengawasi kan ngoten. Lha ya wis ape maksiat, wis angel. Kok ya cek kobre nglakoni udan-udan bengi-bengi. Mbok nang omah mancal kempul gak ya enak. Lah perilaku yang sedemikian ini memang dimudahkan oleh Allah, Pak. Makanya sampai iso bandingno kula panjenengan sami dimudahkan Allah, udan-udan rintik-rintik budal mara masjid. Sing kono mau udan-udan rintik-rintik budal nang warung remang. Podo-podo digampangno ning Allah, tapi kita dimudahkan oleh Allah untuk menjalankan takarrub kepada Allah. Subhanallah. Hal yang sedemikian ini loh, Bu, yang harus menjadikan perhatian kita dengan apa yang terjadi kondisi alam saat ini. Jenengan nek pirsa, Bu, tidak henti-hentinya gitu musibah diberikan kepada kita. Barbado pundi? Cianjur. Kemarin jenenge Cianjur. Cianjur ra ngoten to nggih. Cacike sing ajur-ajur. Bar Cianjur pundi terus sampai sekarang. Ini kalau kita mau perhatikan keadaan alam yang sedemikian ini, kita mestinya merasakan. Allah ndawaken wa ma asabakum mim musibah fa bima kasabat aidikum wa ya'fu an katsir. Wa ma asabakum mim musibah, tidak satu pun kejadian satu musibah yang terjadi pada kalian semua. Wa ma asabakum mim musibah. Orang ngenani kum ing sira kabeh musibatin saking musibah. Wa ma asabakum musibah fa bima kasabat aidikum. Fa bima kasabat, fa bima mongko kelan perkara kasabat kang nglakoni apa aidikum pira-pira tangan-tangan sira kabeh. Artinya biar tidak satu pun musibah yang terjadi kecuali atas perilaku tangan-tangan kalian semua. Niki sebagian dalil. Mulane nyuwun sewu ana nyanyian Mbah Ebit, hanya cambuk kecil agar kita, hanya cambuk kecil agar kita sadar. Gini betul. Hanya cambuk kecil. Wa ma asabakum mim musibah fa bima kasabat aidikum. Tidak ada musibah yang terjadi kecuali atas perilaku tangan-tangan kalian semua. Yang mergo kemaksiatan yang terjadi pada diri kita, Pak. Itu hanya sebuah napa? Cambuk kecil jenenge Ebit. Kita diingatkan no Cianjur itu ora kok ngelingno Cianjur tok, ngelingno wong jenuh bereng. Nah, kadang-kadang nyuwun sewu nek kita gelem angen-angen nggih, Mbah Mudin. Mbah Mudin. Mbah Mudin iku nek nggen ngubur wong mati. Nek bar dikubur diapano, Pak? Ditalkin nggih. Iku sejatine ora kok nalkin wong sing mati, Pak. Wong mati mbok talkin napa, mbok ngrungokno apa wis karek dene wis ora iso apa-apa. Tapi kenapa kok ditalkin karo Mbah Mudin? Iku mestine nalkin sing urip. Nalkin sing urip, Pak. Mergo apa sing urip lho kadang-kadang masyaallah, sing kene mikul jenazah sing nggo pojokan iku guyon, rokokan kerbul kaya gendruwo manak. Ora eling nek ana wong mati dipi. Toh dawuh Kanjeng Nabi kafa bil mauti waidun, cukup dengan sebuah kematian sebagai pengingat. Lho ana wong mati sing kene mikul, sing nang jero omah tangisan, lho sing pojokan guyonan. Rokokan kerbul, nah malaikat aku dadi malaikat tak curno niku. Makanya saking sehingga ketika lupanya orang untuk sebuah kematian, Mbah Mudin saya ngelingno, marrobuka, lu mati kalau betakoki ngono ya ora ngelingno sing urip dulu sing urip. Beno eling nek kowe bakal menjadi hal yang sedemikian ini.
Maka apa yang terjadi dari musibah yang di sana itu sebenarnya mengingatkan pada kita, Pak. Ngelengno, jadi orang kau Cianjur tok, itu ngelengno Tuban, ngelengno Surabaya. Karena apa? Tidak satu pun musibah yang terjadi kecuali atas perilaku tangan-tangan kalian. Wa ya'fu an katsir, dawuh Allah. Allah jauh lebih memaafkan daripada segala kesalahan yang Anda lakukan. Kok umpama nyuwun sewu, Pak. Allah menampakkan musibah dalam setiap kemaksiatan, gak kok berkatoan, Pak. Makanya Masya Allah kita ingat, dan itu sudah menjadi sunnatullah, wis jadi sunnahnya Allah. Sunnatullahil lati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Jadi endi kapan ana kemaksiatan identik dengan musibah, sampean titeni. Kenapa? Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan pernah mengazab satu komunitas selama komunitas itu mau beristighfar. Masya Allah, jenengan tengriki itu termasuk salah satu media di mana Pulau Panjenengan Sami ini menghambat datangnya musibah. Mereka apa? Selain daripada kita, itu jauh lebih banyak yang melakukan kemaksiatan, Pak. Mulane nek isap-isek ana wong gelem istighfar, Allah tidak akan pernah mengadabnya. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Kita ingat nggih nyuwun sewu. Kitab. Ngertos kitab. Kitab sing bangsa samawi niku wonten sekawan, Pak. Napa Taurat, Zabur, Injil, Quran. Kitab niku dipun turunaken untuk menata kehidupan orang. Nah, kitab yang pertama kali diturunkan adalah Taurat. Taurat itu zamannya Nabi Musa. Nabi Musa jauh nek karo Nabi Adam adoh. Nabi Idris adoh. Nabi Nuh adoh. Karena apa? Pada saat ketika Nabi Musa diutus, itu kedoliman manusia, wah, tidak bisa ditoleransi, wis gak kena di. Sehingga Allah menurunkan Taurat untuk menata kehidupan manusia, agar orang itu kembali pada tata aturan hidup yang diatur oleh Allah. Berangsur Taurat diturunkan, orang kembali lagi kepada Allah, sampai pada akhirnya terjadi lagi kemungkaran. Sampai Allah menurunkan kitab Zabur pada Nabi Daud. Sehingga ketika Zabur diturunkan, manusia mulai kembali lagi kepada tataran yang diatur oleh Allah. Namun berangsur-angsur kembali lagi. Manusia semakin dolim sampai pada titik nadir Allah menurunkan kitab Injil. Yang dimana untuk menatur tata kehidupan manusia. Orang kembali lagi kepada kitab Allah. Maka setelah Nabi Isa diangkat oleh Allah, berangsur-angsur hidup ini dalam kedoliman yang sangat. Mulane nyuwun sewu, kula panjenengan sami niki urip isih dijajari ulama, isih dibaturi para ahli fikih, isih dijajari para wali-waline Allah. Luar biasa, Pak. Karena apa? Ketika manusia mendapati kitab untuk kembali kepada aturan hidup, kembali. Tapi setelah itu nabinya meninggal, berangsur-angsur rusak maneh. Allah menurunkan Zabur, begitu berangsur-angsur Nabi Daud meninggal, berangsur rusak maneh terus. Sampai pada akhirnya Nabiullah Isa. Maka Nabi Isa ketika diangkat oleh Allah, itu kehidupan manusia tidak satu pun disertai dengan seorang nabi, Pak. Jadi mulun nyun sewu mulai dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, itu setiap kehidupan selalu disertai nabi. Sebab nabi niku nyun sewu, ada yang meriwayatkan nabi ku akeh 140.000 ana sing ngomong nabi ku 250.000 nabi ana. Cuman yang wajib kita imani adalah 25.
Tapi nek nabi niku kathah 250.000. Untuk apa ya? Untuk menata kehidupan manusia, menyertai hidup manusia. Mulai Nabi Adam sampai diangkatnya Nabi Isa, itu setiap kehidupan selalu disertai dengan Nabi. Bahkan kadang-kadang satu zaman ada 5 Nabi. Nabi Musa itu hidup bersama dengan banyak Nabi. Termasuk Nabi Musa itu hidup bersama dengan Nabi Su'aib. Su'aib itu mertuane. Terus bersama dengan Nabi Harun sepupunya. Terus bersama dengan Nabi Ilyasa yang mengganti Nabi Musa ketika tersesat di gurun Tih. Terus ada lagi gurunya yaitu Nabi Khidir. Itu bisa kita bayangkan betapa kehidupan saat itu adalah sebuah kedamaian yang ketika hidup selalu disertai Nabi. Nabi Isa itu banyak. Nabi Isa itu barengan karo Nabi Zakaria. Nabi Zakaria niku sing ngrumat ibuke Nabi Isa. Maryam niku ketika lahir bapaknya meninggal. Maryam itu bapaknya naminipun Imron. Namun Imron itu sebelum Maryam lahir, Imron meninggal. Lah kebetulan Imron itu punya banyak murid. Termasuk diantaranya muridnya Imron adalah Nabi Zakaria. Maka ketika Maryam lahir, ini jadi rebutannya para pemuka-pemuka agama saat itu, termasuk Nabi Zakaria. Mergo apa? Pengen melok ngalah berkah ngerumat anake gurune rupane Maryam. Akhirnya dilombakan. Barang siapa yang menjatuhkan penanya di Sungai Urdun, maka ketika penanya itu tidak tenggelam, maka dia yang berhak napa? Ngerumat Maryam. Lah pena itu terbuat dari baja. Anggap jemplung plung-plung yang kerem baja. Ternyata Nabi Zakaria begitu nyemplung napa? Penanya tidak tenggelam. Maka Nabi Zakaria sing ngrumat Maka ketika Maryam dirumat karo Nabi Zakaria ndelalah, lah Nabi Zakaria dereng gadah putra. Mulane dene ngepek anak Maryam nek cara wong Jawa gawe pengareh. Ini ditiru karo wong Jawa. Wong Jawa nek gak duwe anak, suwe ganti anak, njupuk anake wong ben dadi. Akhire Maryam dipun rumat kali Nabi Zakaria. Nabi Zakaria digadah putra namanya Yahya. Akhirnya Siti Maryam dipilih oleh Allah tanpa dia memiliki suami, dia punya anak rupane I. Maka ketika itu hiduplah 3 orang Nabi, Isa, Yahya, Zakaria. Bisa kita bayangkan betapa hidup itu didampingi oleh Nabi, damainya luar biasa. Maka setelah Nabi Zakaria meninggal dibunuh oleh kaumnya sendiri, Nabi Yahya juga demikian dibunuh oleh kaumnya sendiri, dan pada saat itu Nabi Isa juga akan dibunuh. Ini kedoliman yang terjadi. Tapi Allah mengangkatnya ke langit sehingga tidak terjadi pembunuhan terhadap Nabi Isa. Dan Nabi Musa sampai sekarang masih hidup dan akan diturunkan nanti ketika menjelang hari kiamat untuk membunuh Dajjal. Sehingga ketika Nabi Isa diangkat Allah ke langit, itu tidak satu pun hidup disertai Nabi, Pak. Tidak satu pun hidup disertai sampai keluarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi, itu ada kurang lebih kurun 500 tahun. 500. Nabi Isa ini mulai cilik jadi Nabi, Pak. Nah, liyane Nabi Isa, setiap Nabi ku umur 40 diangkat jadi Nabi. Tapi Nabi Isa ada, mulai kecil dia jadi Nabi. Lah Kanjeng Nabi Muhammad niku lahir 570 atau 60 Masehi. Berarti antara Nabi Isa, kenabian Nabi Isa sampai zaman Nabi Muhammad lahir itu kurang lebih ada 500 tahun. Ini namanya zaman fatrah. Zaman transisi, zaman jahiliyah. Zaman yang dimana tidak ada satupun seorang Nabi yang mendampingi hidup. Bisa kita bayangkan betapa rusaknya kehidupan saat itu. Sehingga Allah mengutus Nabi Muhammad dengan membawa Al-Quran. Makanya tadi saya katakan kitab itu diturunkan untuk menata kehidupan manusia sesuai dengan aturan yang telah diatur oleh Allah. Niku kitab. Maka ketika Kanjeng Nabi Muhammad diutus, mulailah kehidupan yang tertata. Dan puncak kehidupan yang sesuai dengan tatanan Allah itu ketika Nabi Muhammad diangkat menjadi Nabi. Tapi tidak sebagaimana nabi-nabi yang sebelumnya, Pak. Nabi-nabi yang sebelumnya itu ketika mengajak umatnya, nabinya meninggal, yesbar geger karepe dhewe. Tapi Nabi Muhammad dah.
Makanya beruntungnya kita setelah Nabi kita meninggalkan kita. Nabi mengatakan al ulama warasatul ulama ummati bimanzilati nabiyyi bani Israil, dawuh Kanjeng Nabi. Ulama umatku itu menempati tempatnya nabi-nabinya orang-orang Bani Israel. Artinya di mana setiap permasalahan yang terjadi dalam kehidupan manusia saat itu, maka seluruh permasalahan akan diselesaikan oleh Nabi. Mergo Nabi niku duwe sifat sidik, amanah, tablek, fatonah. Fatonah niku cerdas, Bu. Mulane di kapan Nabi mesti cerdas. Ana Nabi kok lolak-lolok niku Nabi saka Bogor winginane kok lho. Wong Bogor sing aku dadi nabi. Sapa nika? Musaddiq. Lho Nabi kok lulusan STM. Kira-kira umatnya lah kon ngelas wae. Nabi niku kudu duwe sifat fatonah, artinya cerdas. Cerdas niku napa? Mampu menyelesaikan masalah. Makanya ketika hidup bersama Nabi tidak ada satupun masalah kecuali selesai. Tapi begitu nabinya meninggal selesai, Pak. Ya selesai. Tapi berbeda dengan Nabi Muhammad. Sekalipun nabinya telah meninggal, Rasulullah mengatakan, ulama ummati bimanzilati nabiyyi bani Israil. Ulama umatku iku nggon-nggoni panggonane nabi-nabine wong Bani. Artinya setiap permasalahan yang terjadi pada orang Bani Israil semuanya diselesaikan oleh nabi. Nah, saiki nabi kita sudah meninggal. Ketika ada terjadi permasalahan, diselesaikan ulamanya. Karena apa? Al ulama warasatul. Mulane jangan pernah sekali-kali Anda meninggalkan ulama, Pak. Wes toh aja mbok piye keadaane, sebab sekarang sudah mulai orang meninggalkan, Pak. Sekarang itu orang sudah mulai meninggalkan. Karena apa? Dia menganggap ada solusi yang tidak harus dari ulama. Saiki sampean di masalah ora usah maro kiai, Pak. Ngene Mbah Google. Nggih mboten. Mbah Google iku mbok takoki hukum apa wae lara. Percaya napa mboten? Sampean duwe warisan umpamane. Wangel masalah nomo memecahkan. Klik Mbah Google, warisan niku nek ana anak lanang ini, iku lagi dijawab kabeh. Apa meneh kok terima warisan? Alamate rondo ya roh kok. Google Map, nggih mboten. Sampean ketik kok lah 100 meter ke depan Anda mendapati perapatan, belok kanan, wah, tempat tujuan Anda. Nah ini yang sangat mempengaruhi dalam hidup. Makanya apapun bentuknya nyuwun sewu, Pak. Ngaji ku nek nggone Mbah Google gak pakat penake ngene mboten. Sampeyan ada ngrene percuma. Apa kepingin nyetel lah, ada terima Gus Maro, bareng ada apanya, Gus Maro kelas lokal. Sampai ingin jauh lebih besar, sampai ngukel Ustadz apa Abu Yahya, waduh, Abu Ya Rozi, Gus Baha, sak ceklikan orang usah ngentekno paketan akeh dadi. Tapi ya ini, kalian semua meninggalkan apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi pernah mengatakan, saya di zamanun ala ummati tafirruna anil ulama wal fuqaha. Satu saat nanti akan ada golongan dari umatku yang dia lari dari ulama dan ahli fikih. Wong saiki kurang begitu memperhatikan fikih. Ana wong ngaji ngeten iki nggih kira-kira nyuwun sewu. Ora kok teng mriki tok. Dimanapun saya membawakan materi, adik ngaji fikih urung sampai 5 menit. Ngomongin kabeh, Pak. Nggih mboten. Sampeyan gelem ngaji fikih. Sampeyan barno sampai bar. Faslon babul wudu utawi iki ku nerangken babe wudu. Urung sampai 5 menit ngantuk. Nggih mboten. Apa yang dilucukan dari pengertian fikih? Gak ono lucune. Ngomong kajian saiki senengane sing lucu-lucu. Padahal Kanjeng Nabi pesan amat sangat somben ana zaman umatku dewi.
yang lari dari ulama. Spesial Kanjeng Nabi menyebutkan wal fuqaha, ahli fikih. So ben iku ana umatku sing mlayu saka ulama karo ahli. Karena apa disebutkan spesifik fikih? Karena apa? Dari fikih ini adalah tataran kehidupan kita beribadah, fikih, Pak. Nyuwun sewu, di antara salah satu mendirikan masjid, nggih. Salah satu di antara mendirikan nanggone kitab-kitab fikih itu syaratnya mung sitok, Pak. Nek karuan ana dana, ana tempat ya mesti mosok masjid tapi buka awang-awang kaya layangan ngono lah. Salah satu di antara syarat pendirian masjid iku kudu ana ahli fikih, Bu. Iku syarat. Alhamdulillah nek masjid niki kula mboten ragu. Nek ahli fikih saulaika teng mriki, Pak. Tapi kalau Anda mau melihat, ya bukan kami mengkritisi pendirian masjid, tapi usahakan semaksimal mungkin bahwa setiap masjid itu ada ahli fikihnya. Karena apa? Masjid itu sumber dari segalanya, Pak. Sering saya ceritakan. Rasulullah itu pertama kali datang dari Mekah ke Madinah, yang pertama kali dilakukan itu bangun masjid. Nyun sewu nggih kula tak ngeten. Wong kula angklung-angklung sikilku bandul jare gringgingen. Gawe kursine keduren ki apa to aku sing pancen kedeken. Angklung-angklung tak rasane kok kriming-kriming sikilku. Nyun sewu. Kanjeng Nabi itu pertama kali datang dari Mekah ke Madinah. Apa yang dilakukan? Masjid, bangun masjid. Karena apa? Masjid merupakan satu tolak ukur daripada keberadaan ibadah seseorang. Makanya nek ana masjid, bangun masjid itu syaratnya siji kudu ana wong ahli fikih. Karena apa? Untuk menyelesaikan masalah, agar masalah itu tidak diselesaikan di luar masjid. Saya gak bangun masjid. Kalaupun andaikan tidak ada, gampang ada solusi. Wong kowe bangun masjid kowe kuat. Maka dana yang terkumpul di masjid golekno bocah sing sekirane iku ahli dalam fikih, sekolahno biayai dhuwit masjid gak masalah. Aku sing ngomong. Kenapa ya ini untuk masjid sebagai nopo? Nek ana bocah sing sekirane iku ahli dia sekolahno, kok gak ndek dhuwit sekolahno. Aku dhuwit masjid gak apa-apa. Untuk memiliki kader daripada ulama fikih, Masya Allah. Jenengan nyuwun sewu wau dipun aturaken Kiai Sidik. Tanggal pinten wau bulan Maret badhe ziarah nggih. Tenggen endi? Kiai Khalil. Jenengan ngertos Kiai Khalil Bangkalan. Kiai Khalil niku nyuwun sewu, Pak. Putrane tiyang belah. Bapaknya bukan seorang kiai, Kak. Orang kiai, orang tokoh dah. Wong belah, ngerti belah? Kula niki tiyang belah, Bu. Kula niki tiyang Turki asline. Waduh. Kododan kan kayak Serazat lho, delok ta Bu. Ora Turki Timur Tengah mboten tapi turunan Kingking kula niki. Kingking kan belah. Wong Kingking wis kadung elek-elek belah, masyaallah. Belah totok nguyuh ngising gak cewek. Mbah Khalil niku putrane tiyang belah. Murni tiyang belah. Tapi kenapa Mbah Khalil menjadi wali yang sedemikian besarnya? Pada zamannya tidak satu pun ulama di Jawa kecuali muridnya Mbah Khalil. Perkarane apa, Bu? Sitok. Ramane Mbah Khalil niku angger miyang golek iwak. Separuh dari hasilnya iku dikekno ahli fikih, Pak. Dikekno ahli. Sing separuh dibagi loro, seprapatan, sing seprapat dikekno bojone, sing seprapat dicelengi. Itu Mbah. Dadi nyuwun sewu. Saking cintanya dengan ahli fikih diganjar karo Allah duwe putra wali sing kaya Mbah Khalil. Lha iki perkara seneng ambek ahli fikih. Sekarang kita ndak. Makanya apapun bentuk permasalahan yang terjadi nek iso gawono masjid. Takokno nang masjid. Mergo napa pendirian atas sebuah masjid syaratnya kudu ana ahli fikih. Nek saiki gak. Wis penting bangun. Kok ahli fikih ngundang kiai entek dhuwitmu kowe. Wis kok jadwal dina iki, dina iki, dina iki. Wis kare urunan terus kowe, ape mbok bosi dhewe.
Tapi tidak hanya sekedar itu. Nanti ketika ada seorang yang mau menjalankan, menginstruksikan atau menfatwakan daripada sebuah hukum, itu akan teratur rapi. Mulane kudu ana nek kene kula yakin nek terus jenuh sak jenuh ahli fikih tok. Malah kanca kula sing palake wong jenuh. Tapi yang lain. Lah ini loh. Sehingga ketika masjid itu tidak menjadi satu sumber bermanfaat, menjadi satu tujuan pokok dalam hidup, orang nanti berbeda. Wong nak masjid justru kadang banyak muncul fitnah. Ya karena seperti itu. Makanya ya Allah ya Rabb, Rasulullah mengatakan saya di zamanun ala ummati tafirrun anil ulama al-fuqaha. Besok ana umatku sing mlayu sangka ulama karo ahli fikih. Sekarang ternyata kejadian seperti itu. Nah dibanding nyuwun sewu, bukan saya mengkritisi yang lain kan. Nek Jumatan ngriki bek, Pak. Bek napa mboten? Bek. Tapi nek ngaji bek to ora iki dihitung 20%-nya ndak kok 10%. 1%-nya ndak ada. Nggih mboten. Lho bukannya kata aku menganggap berarti kowe gak ndak. Tapi ketika kita sedemikian ini nyuwun sewu Pak, kebersamaan yang sedemikian ini yang kita butuhkan. Orang yang paling ditakuti oleh orang kafir itu kok sitok Pak. Nek roh wong Islam berbondong-bondong menuju masjid, itu yang paling ditakuti oleh orang kafir Pak. Nek ana pengajian geden-gedenan ora wedi, perasa wedi wong kafir blas. Tapi yang paling ditakuti orang kafir. Mereka napa? Satu ciri khas yang disebut dalam kitab Taurat umat Kanjeng Nabi. Umat Kanjeng Nabi nu kitab Taurat yang disebutno wa ummatu khairul umam. Ngene mboten. Ya sufuna fi sholatim kasufim bil kita. Umat Kanjeng Nabi niku cirine sing disebut mok siji tok. Baris nalikane salat kaya dene barise tentara nalikane perang. Lah umat Nabi Muhammad baris salat iku nang ndi? Ya nang masjid. Gak mungkin Pak ono lapangan setahun pisan. Lah ini yang paling penting. Makanya ketika nyuwun sewu masjid ini dibuat satu permasalahan yang sehingga umat tidak boleh masuk, mergo ono konora. Ini keberhasilan Pak bagi dia. Itu keberhasilan sangat. Wong nane ono konora niku lho, nggih to? Konora apa? Corona. Lho kok sampai saiki sik ono ya kok gombon. Orang dibilang masuk masjid karena apa? Dia tahu persis kekuatan umat Islam ada di dalam masjid. Mulane niki masjid kudu ana wong ahli fikih. Wong ahli fikih aja mbok playoni. Mergo napa? Kanjeng Nabi meneruskan sayap taliyahumullahu bi salasi baliyatin. Maka ketika umat itu lari dari ulama, lari dari ahli fikih, Allah akan menguji 3 ujian. Dan ini saat ini nampak, sangat nampak sekali. Nomor 1, yarfa'ullahul barakah angkasbihim. Allah menghilangkan keberkahannya dalam pekerjaan. Wong saiki enak ndi mbek wong biyen? Enak saiki, Pak. Wong biyen iku di sepeda motor sitok iku lho, liwat neneng-neneng sing ngambungi bule wong sak kampung. Ya mergo sing demo sitok. Sekarang setiap orang punya sepeda motor. Sugih kabeh tapi sambate ngarwara. Urip wis ora koyo biyen ndak enak biyen. Wong nang pasar iku langgar jam 8, jam 09, ambek kipas-kipas. Pasar iku ora koyo biyen. Pak, nggih napa mboten? Pengen roh aku wong pasar kamu ning ngono iku jajal. Padahal mestinya kudu enak saiki. Mergo kenapa? Barokahe mergawe ilang. Mergo apa? Lari dari ulama. Apa meneh saiki? Malah nemen. Wong mencetak-cetek ngono wae kira-kira. Badai ulama. Mbiyen iku nyuwun sewu, Pak. Apa meneh kok gawe jeneng. Ngedekno terop iku lho njaluk kiai kok nggih. Saiki gak kiai dites, Pak. Kiai dites. Kula niku nate. Kula niku tahun 97 kawin katut babon kula teng Bangilan mriku. Ngantek 2006. Lho ndelalah badhe boyangan ngriki niku duwe tangga, duwe anak wedok. Gus nyuwun sewu, ana apa? Terus jenengan badhe boyongan, iya.
kula nyuwun kenang-kenangan Gus. Lha apa kenang-kenangan sebut jaluk iki? Kula gadah anak wedok, jenengan kei kenang-kenangan jeneng. Oh iya wis gak apa. Lah aku biasanya nek anak wedok iku njaluk jeneng aku tak jenengno garwane Nabi, putrane Nabi, toh ibuke Nabi. Wedok kadang-kadang tak jenengno Fatimah, mergo tabarukan putrane Kanjeng Nabi Sayyidah Fatimah. Kadang-kadang tak jenengno Maryam, mergo tabarukan ibuke Nabi Isa. Tak takoki anakmu wedok, tak jenengno Maryam ya. Gus, ojo Maryam toh lho. Kenapa? Maryam itu ibuke Nabi Isa. Dan yang membidani lahirnya Nabi Muhammad itu Nabi Siti Maryam. Gak seneng gue kira-kira duwe anak kira-kira kayak Maryam Nabi Isa. Ya seneng Gus, tapi engko nang diwadeni. Lah kenapa diwadeni? Kan ono nyanyian, oh Maryam soto Laila. Takutnya dia hanya diwadeni oh Maryam soto. Kulo niki ditakoki, Pak. Dene takok aku mergo nganggep aku yo kiai mungkin ngono. Lah kiai ini dites. Gus liyane to Gus, aku wis kadung ono ngono, ora kurang akal aku wong kutho. Dene wong desa tak bodan-bodoni wae, salahe dene pengen ngetes aku. Kita kandhani yo. Kowe nek wedi Maryam, oh Maryam soto Laila, sampean tak kandhani ana penyanyi yang paling hebat di Amerika. Jenenge Maryam Dabu. Nek trimo wong jenenge ora ngrapir roh, Bu. Ana penyanyi jenenge Maryam Dabu, tahu krungu sampean? Paling Romeo Ida Laila. Tapi takut, masa Gus? Oh, tak setelno videone. Lho iki lho jenenge Maryam Dabu. Oh iya iya. Wis gak apa-apa Gus. Gelem dijenengno Maryam tapi tabarukano penyanyi Amerika. Lho niki lho. Ya wis jenengno Maryam tapi aja Maryam Dabu. Lah Maryam apa? Maryam Doba wae. Lah kenapa kok Doba? Wis tak sebenarnya aku pindahke marang nggonku tak didono. Tak utang kowe iki. Akhire kula pindah ngriki diparani Gus, janjine piye apa? Biyen njaluk jenenge Maryam Dabu, ora oleh Maryam Doba. Apa Doba niku? Nek Dabu kan karuan wong penyanyi Amerika. Iki Maryam Doba, tak jono ya. Omahe kan Dopiak. Kecamatan Bangilan, dadi Doba iku tadi Dopiak Bangilan. Gus. Lha iki lha ora gelem ora dia bener moro tapi tujuannya napa? Padahal apapun yang dikerjakan ulama umati bimanzilati Nabi Bani Israil. Ulama umatku iku nggon-nggoni nabi-nabine wong Bani. Wis pokoke serahno pasrah. Ora saiki kadang gak Gus nyuwun sewu. Anak kula dek wingi kula niku parani wong. Isuk delalah kula pas kesah. Dinteni mangke sore dugi diure teko. Dadak perkara ngajakno 4 nama kanggo anake. Gus niki sing sae pundi Gus? Aku mau angkel kula. Kok kaya pilihlah jawaban yang tepat jika kalian anggap benar A, B, C dan lho kiai kok ora tau sekolah utawa piye mboten pilihan. Oh, pilihlah jawaban yang lho niki lho Pak yang kemudian menjadikan kita itu lari daripada makane fayabtalum fi salatin Allah akan menguji dengan 3 ujian. Yang pertama, Allah menghilangkan keberkahan dalam pekerjaan. Nomor lorone yusallitullahu bisultanin dolimin. Allah akan mengangkat seorang pemimpin yang dolim, Pak. Jadi Masya Allah. Jadi nek sampean kok duwe pemimpin dolim, jangan salahkan pemimpinnya. Kanjeng Nabi wis manti-manti kowe aja mlayu saka ulama. Aja mlayu saka ahli fikih. Mergo apa? Nek kowe mlayu bakal dikei pimpinan sing dolim karo Allah. Entekno rekasanem kowe saiki. Sing nomor 3, ini yang tidak bisa kita toleransi. Mungkin mergawene kesok ilang berkait sabar-sabar sithik, sontok kangelan-kangelan sithik. Wong saiki mergawe anake wis isek turu. Mulai mergawe anake wis ya wis rekoso-rekoso sithik sabari gak apa. Duwe pemimpin sing dolim ya wis dirasakno wae wong ora wong siji wae. Tapi yang ketiga ini yang tidak bisa kita toleransi. Napa, Pak? Ya ruju minad dunya bi ghairi imanin. Dia akan keluar dari bumi ini tanpa membawa iman. Nauzubillah. Malah ini Masya Allah. Wis tak pokoke piye wae. Nek ngaji, yo ngajian para ulama. Ora ketang mau ngaji kuping cek lah. Sebab nyuwun sewu, nggih. Wong ngaji niku golek ilmu. Ilmu diibaratkan binatang buas. Ilmu itu diibaratkan binatang. Nek kowe nyekel binatang buas kudu duwe cancangan, Pak. Untuk nyancang agar tidak lari binatang buas iki. Lah ilmu itu ibarat binatang buas, cancangane ilmu niku buku karo pulpen.
Nek ana wong ngaji gak nggo buku gak pulpen, iku kaya jin. Ngerti jin? Jin iku ngajine ya kok teko nguping ngono wae. Mulane ora ana jin pinter iku ora ana. Mbok saiki wong sampean kepengin dadi jin kabeh. Tapi alhamdulillah masih mau datang untuk mengkaji terhadap ilmu. Karena apa nyuwun sewu? Ilmu yang kita dapati itu harus bisa dipertanggungjawabkan. Ngilmune sangka sapa? Ya nyuwun sewu sampean ngaji nang Mbah Google. Mbah Google ngajine nang ndi, Pak? Tahu roh ngajine Mbah Google. Maka ini sesuatu yang harus menjadi perhatian kita. Datanglah ke majelis-majelis ilmu. Yang dimana majelis ilmu akan mengajarkan daripada ilmu-ilmu yang ada kesinambungannya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Ali mengatakan, "Mangkana fi talabil ilmi, kanatil jannatu fi talabihi." Barang siapa yang dia dalam pencarian ilmu, maka yang sebenarnya yang dia cari adalah surga. Hadanallahu wa iyyakum wallahu yuwaffiquna lima waridha halafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.